Siang nan indak takalaikan, ranah Minang ma oi, tabayang juo. Satu kita, Saribu Minang. Jikok dikanang mandeh badendang, buaikan anak dalam ayunan, mandeh badendang. Ambo kacang ko ka inyiak. Kakak ambo, Jodel, Pusako, Padang Tongga, muko balakang, 100.000. Sukma, Kampuang Dalam, 25.000, 25.000. Fitri dari Daraja. Sikumbang. Nan partamo dari Mak Sarel, muko balakang, cincin samo. Sago, piti 200.000, suplai satu alai. Dari Uri, Padang Tongga, satu buah kado. Ha, jadi jumlahnyo sabanyak 51.970.000. Ditambah bekaper, ampek alai, ditambah kado atau suplai 15 buah, cincin duo bantuak, kain panjang nan ado dalam balerong 24 alai. Sakali lai ambo ulangi, hasil baralek anak daro, di ateh rumah Angku Datuak Taluik Api, di bawah naungan payuang panji Angku Datuak Bajo Ijo. Nan barupo piti pado malam kini, 51.970.000. Bekaper ampek alai, ditambah kado atau suplai 15 buah, cincin duo bantuak, kain panjang nan